ibiki kwashavura sheri nisina nakwandikiye ndakubwira ko bingoye gatoya nacerewe gusa nyene bomba bari tukagenda hahandi wambwira aba amasaha yageze sheri nukumva bari nisina kubwiye ko nza gutera jewe rero wangize umunyezamu ngaha sheri mbabarira turazi ko ndagukunda oya iyumvire uravye nk'ukuntu umeze jewe urazi umwanya ndahamaze ngaha abantu baguma baca ko bambona mpagaze aha guma mpagaze ngaha ndi umunyezamu wawe sheri umva sivyo mbabarira sinzosubira sivyo sinzosubira nukuri sheri bagushabura sivyo nziga ndagukunda sheri umviriza sheri none ushabura n'ibyo bigenda gute sheri umviriza basi ndakubwire mu matwi hasi turashaka kugenda rero tugende sawa tugende ariko shimwe ndakubwira ibintu ntuzobisiba tuzobiva Sava cyane nawe meza nubona ko yemeze neza ndayibona smile yawe yabyerekana sana taguza ubiye yibyerekana gute katoya nyene kubera mbona ko ratwenda fresh nyene sibyo amanone ko ari watevye shiri natevye n'ukuri nyine nje ndiruka amaguru hadakora hasi nibiratora navyambaye ngeze hajya honyine naho ngo natecanyarutse gusa yena ndagukumbuye cyane najeho nava ndabivugaho nabasanga nanarengewe really bivuge twumva ndabivuge ndagukunda urakunda akoze cyane uranyivye muga inakwaye igitagasi cyatekana ikitigendera nawe ukishaka cyane oh no nishaka kuhabona tugende really yeah ari twagiye tugende none iharaka yawe ntego
Sheri. Ego. Kama kuri misi. Mwiza sheri. Ego sawa. Sawa. Mugenzi wawe. Ego mugenzi wanje ugiye he none ko mbona bari kurugenda wihuta. Kirari ngiye aho imbere kuraba umugenzi wanje ari yampevye. Yaguhevye. Oh. Natwe turiko tugenda tujya imbere kuraba umuntu. Man. Oh ni wa musista wowe mani. Nyene ndakubwira. Bwana nawe uratekereza kweli sana. Oya. Hata no kunyeka mani n'umusi no muteka muni. Nari naramukubwiye. Wari wamubwiye umugabo ntibabwamuheba randevu turi. Uzotumubona no mugenzi wanje. Mugaje wambaza vyinshi nkakubwira. Naco. Kiza nuko mubonye. Ayo wana. Nisura nijyambere mugo ubunye ngiye dusuye guhasi nzomuyoberwa. Aragiye mani no hava nsita nyene nkakugira nabi. Nkasanga nyene naje navuza amajambo yiwanje mawutari bwamunyerekeye mani. Okay. None se yitwa gute mugenzi wawe? Mubatse ubona dakunze. Okay. Bo muri make je nitwa Noah. Noah. Okay. Noah. Muri ni Noah uko nyene uvyumva. Okay. Ndajowe kuba umusheri w'umugenzi wanje naje nebona ndamwemera nawe mbasha witwa gute? Anje nitwa Anna. Anna. Okay. Amasheri nje ndagiye turaza gusubira by phone ngiye kumuraba sisa ngiye yagiye. Okay. Sawa. Ntakibazo sheri. Sheri. Ahantu wahakunze. Maje hangoye cyane. Byakweli. Sheri nakuzanya ahantu hatuje nzi neza yuko ucugira vibe imeze neza. Sibyo na? Sheri haratuje vraiment nanje kari nayishimiye harakayaga. Niyo mbene. Ndiko ndatwenga. Wow, ndabibona no kuri face yawe bica bigaragara. Sibyo na? Icyo nawe ndabona uranezerewe. Ya urabizi yuko ndi kumwe nawe ntegereza kuba ndyohewe tu. Ndoba ndi kumwe nawe mugashabura se. Nibyo wabiteze. Nibyo biryoshe ubibona. So by the way rero mviriza shaka. Byukuri nakuzanya ahantu hari agapimo kameze neza gutya. Sibyo. Bivana urukundo ruri hagati yanje nawe urabizi ko ndagukunda rwose. Ndabizi kandi nanje urabizi ko ndagukunda. Okay ariko rero urugendo turimo rw'urukundo urazi yuko n'urugendo rusaba ibintu byinshi. Saba ibintu byinshi. Ibintu nyabaki. Ibintu biruvomerera kugira ngo rugume ruduga. Ntabyo nanitse ko mu rukundo haba ibintu bavomera. Urazana n'amazi ukavomera abantu ngo uri kuvomera urukundo. Oya sheri nagereranije gusa ntucu bikonsidera ko munyene sofome kwa amazi gusa ko hajura nabizi. Yishugurite ahantu kacuriye kagashaye izuba rikarikubita utarivomera uraziko ritegerezwa guca ryuma. Rero iyo ndiko ndaganura ko urahatahura. Cyasi ndagutahura mbiza sheri. Mbwira icyo ushaka kuvuga. Ushaka ndakidudurire ko. Sheri so ariko ntuhava ucakira nabi urabizi. Byose nakubwiye ni muri ya nzira y'urukundo. Sawa mbwira rero. Beje ndashaka yuko umuriro umuti vraiment. Paracetamol. Oya. Natinya baki. Ndashaka ko twajyama nabe. Urabona ko igihe kiyaciye ari kinini je nawe. Oya abona. Vraiment shaka ukurera mu mutwe shaka ufute uvyibagirwe. Shira ubunyene kubera iki kintu ndakubwiye n'isuri cihinduka gutyo twako turatwenga ariko. Shaka vraiment nisindana bitahura. Sinigeze niyumvira ko wewe ushaka kumbwira amajambo nk'ayo. Sheri ariko ku ruhande rwanje mbona ari ibintu bisanzwe kuko n'andi makupure yose arabikora kugira ngo urukundo ruryohe basi. Kajya akantu karasutena karagira ico kamaze mu rukundo. Ndashenda kubwira. Kugira urukundo rukomere si ngombwa bijya uri kuriyumvira. Oya. Saba si mu majambo make wawe. Wapi ngikunda. Aho ni wahagaze mu bisanzwe. Kubera ikari. Kuko imisi yose ufite amakode kuri mwana.
umva n'ubu sindatora n'umutwe ko ari wowe umbwiye ibyo ntigikunda sinshobora kandi ndagiye by'ukuri kubera iryo jambo ndakubwiye kandi nibaze n'undi munsi kutazorimbwira ndirize ndagiye please si icyo kugira amajambo nkayo icyo sinshobora cyonyine My personal dream. Sheri, karibu washitse iwanyu. Ego bisange. ke merci Ego hanyuma si ufatike. sheri wapi vraiment nje umva atakintu nshaka gufata vraiment Akintu ushaka gufata? wapi Kubera iki? kandi ndabyisanga umenye nkumva atakintu nshaka Asha, ngorane. None sho je ndabona umenga hari ikintu cahindutse muri we ndiko ndakuraba mu isura. Ndabona umenga unezerewe ndavye nkuko nahora ndakubona. Wahora umuntu gumutwenga twenga uryohewe na cyane cyane uri kumwe nanje. Ariko ubu siko ndabibona. Nagukoshereje sho. sheri wapi ntabwo ankoshereje urabona ko nkorera amakosa None ko washavuriye jewe mbona warakaye. vraiment gusa nyene urabizi ko iyo umurimyi arimye iyo umurimyi arimye hagera ko yimbura Ivyo navyo nibiki sindiko ndatahura neza. sheri nahura vraiment sibyo yes sheri urankunda Sho ndagukunda. Ntubizi none nawe. Ndagukunda. Javre sheri urankunda wowe Ishuje sinumva ndagukunda kandi namwe nabikubwiye ko ndagukunda. urankunda kweri wewe urankunda Ndagukunda. Yego ndagukunda. Ntibintera isoni gukunda. sheri mva nyine binezereye nyine Birakunezereye twinga rero twinga sibyo. Nibyakunezereye none. ibyanezereye hama sheri azikomeje kubwira ko iyo umurimyi arimye hagera igihe yimbura Yego ndabizi iyo umuntu yarimye aragira aho yimbura ivyo yarimye mu gihe byakoze. Yego nisheri washatse kuvuga iki je sindabitahuye usigaye uzi guca imigani kugeza iyo hose. sheri harageze ko nje nawe twimbura ibyo twarimye Sheri n'ubu sindagutahura. Sindagutahura. sheri ndibongenze Sheri ushatse kuvuga inshuro imwe yuko ufise inda yiwanje. none sheri nocanga ko ufise inda yanjye kandi wowe nyine urabizi ko nkunda wewe Wagonze ipoto. Ndakubwiye rero. zawadi wowe barambwira amajambo nkayo None arinde. Jesi ni inshuro imwe. Ucuza ngo ufise inda yiwanje. ariko nushaka ndakumvishe gute
nibaza ko isi yose yari bizi ko je na wewe dukundanye kandi irabizi n'ucubwira ko yo bari yandi ariko ntibisigura yuko ari cyo umuhungu wenyine ndi ngaha kuri nose hariho n'abandi bahungu ntibisigura yuko sindiko ndabitahura neza yuko inshuro imwe yuko yoci ngwinda ntandantera umuntu yabikubwiye uzomubwiye ko wambeshe ndabyumva frère ntibyumva gute ibyo ntibitahuritse chérie please nyumva ntahura frère kwikudeshaka kunahura Nibiki Ngusabye vraiment unyumva nahura none ndabigenza gute kwe uko bigenza ni ubizi kuko iyo wayikuye ni uhazi je ntahonze none cyamvuga ko nayikuye umviriza kandi ntugume ngora bazi ko wasanze ngaha sinigunda ko dekora hapo umviriza kandi namba wumva ureke kungora jewe namba wumva ureke kungora Edaere kwanza kirupe ngaha aya nenda chayeje Gen nagiye none Gen Gen So Utugana uvundura ibyo uvundura hariya nguzanye gukwegera ngaha za guteza abantu iyasho gusobabuza amahoro we genda ntuzugaruke hano n'umusimo n'umwe ntudusubire